Czy Polska i Rumunia stoją na krawędzi politycznego sojuszu, który może zmienić oblicze Europy? Na scenie pojawia się George Simion, lider rumuńskiej skrajnie prawicowej partii AUR i zwycięzca pierwszej tury wyborów prezydenckich w Rumunii. Premier Donald Tusk reaguje ostro. Rosja się cieszy. Jego słowa wywołują burzę w mediach społecznościowych. Simion nie pozostaje dłużny. Tusk prezentuje małostkowość i pokazuje, jak bardzo boi się prawdziwej prawicy. Czy to początek nowego sojuszu narodowych konserwatystów w Europie, a może zwiastun głębszych podziałów w Unii? Co o tym myślisz? Daj znać w komentarzach.